Pergub nomor 99 warsa 2018, indik pemasaran wiadin pemanfaatan produk lokal, kasanggra becik makudang-kudang angka. Siosan ring punika pembinaan majeng para petani dahat kabuatang. Ketua Asosiasi Pewarta Pemerhati Indonesia Bali, APPI Bali, Made Sujana ngajiang becik kawentenan Pergub nomor 99 warsa 2018. Pemerintah nyayubin pamikolih pertanian lokal Bali, saha 60% buah ring hotel wiadin swalayan, mangda nganggen produk lokal Bali. Tetujonipun wantah mangda prasida ngicen kasukertan majeng para petani. Napi malih, salami puniki, hotel wiadin swalayan akehan ngadol buah impor. Pinaka cihna penyokong majeng pergub puniki, pemerintah kaaptiang ngicen pembinaan majeng para petani, mawinan produk petani lokal sayuakti becik, mawinan nenten wenten sane kapocolang. Manut Made Sujana, parindikan sane pinih mabuat wantah ring pemasaran. Pemerintah mangda wenten ring tengah, ngubungang petani sareng hotel wiadin swalayan, mawinan prasida kataur langsung. Salami puniki hotel wiadin swalayan wantah naur tigang sasih apisan, sane majanten mawasana kaon majeng para petani, santukan nenten prasida ngolah modal. Kalau petani itu berhubungan langsung dengan restoran, hotel, atau swalayan, itu soal pembayaran. Pembayarannya itu tidak tahan kalau petani. Petani itu harus dibayar tunai. Kalau sampai seperti sekarang ini, pembayaran dari mereka-mereka itu 2 bulan, bahkan sampai 3 bulan, mana mungkin petani modal kecil dibayar, dikredit sebanyak 1 bulan, 2 bulan, sampai 3 bulan, tidak bisa berputar itu modal. Bagaimana petani itu akan bisa produksi dengan baik? Nah, itu yang disebut dengan penyangga, harus ada penyangga. Kawentenan Pergub nomor 99 warsa 2018 majanten dados pakibeh saking pemerintah Provinsi Bali, sapunapi prasida nangiang pertanian wiadin ngicen kasukertan majeng petani. Jaya Kusuma, Bali TV.